akoresheje. Wewe Imana iguhumugisha kandi abantu bafite nabonye haje umwuka wo kumuha amaturo. Abantu bafite kumuha amaturo mukomeze mu musange hari na protocol mufasha ari amafaranga baye. Haleluya. Uriya ni umwuka nyine Imana ibitanze. Nari buhamagare umukobwa umwe cyangwa umudamu umwe. None ndabona yamaze kuhagera. Ngaho dukomerezeho kandi nzabakiza ntumufashe wamuguma aho ngaho hamwe namusabwa. Haleluya. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Reka turambure ibiganza aho gatoya. Twongere turambure ibiganza tubiramburire Imana icyubahiro n'icimana.
Haleluya. Hari ikintu ndashobora gusubiza inyuma, nicyo cyonyine tugiye gukora, hanyuma umukozi w'Imana arahaguruka atugezeho ijambo ry'Imana. Nzabakiza atanze ahaye musabwa urukweto ngo ntabwo yongera kurwambara, ngo ariko ngo natwe tumuha akanya gatoya be nko nukuvuga sinzi ubwo ngira ngo turaba dushaka ukuntu Nzabakiza ari buva ngaha yambaye izindi nkweto simbizi, ariko kubera ko yabyifuje na bikore mu mwanya mutoya, hanyuma ndahita nakira umuvugabutumwa. Kumwe na Yesu tawampangara oyatawe oyatano. Hallelujah. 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 Tuzamuri ibiganza duimana icyubahiro. Yes, Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitaka kunyamaza. Ulieli katana zuri la Mungu utaka awadhini atakusa nawe kwa furaha ghalani bali makati yote yatatupwa pamoja rafiki utakuwa wapi? Rafiki utakuwa wapi?
turi kumva keyboard hano muri retour iri hasi cyane. Minota baduhaye turekoresha neza, tubanze turimbe ka sebeni kamwe, nitumara iyi ndirimbo turaza kuririmba mu kungari ya kabiri dutanga umwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe tu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Tukomere Imana amashimeshi. Hallelujah, hallelujah. Sebeni papa sebeni. Tuzamurire keyboard kweli. Yes, manuka. Serious. Yes. Tuzamurire keyboard wa. Yachari hasi. Urera mana urera mana, urera mana urera mana, urera mana urera mana urera miseri buhimbaze. Yes. Reka tuvuge ibigwi byawe, Reka tuvuge ibigwi byawe, ibyo wakoze barabibindagaza abantu. Yes. Reka tuvuge ibigwi byawe, Reka tuvuge ibigwi byawe, ibyo wakoze barabibindagaza abantu. reka tuvuge ibigwi byawe, Reka tuvuge ibigwi byawe, ibyo wakoze barabibindagaza abantu. wafashe izuba maze uridendeka, Wafashe izuba uridendeka, uzuza maze abahumutse mu mwijima. wafashe izuba mana Wafashe izuba uridendeka, uzuza maze abahumutse mu mwijima. Uravuga uti Bana w'umuntu umeza n'igitega cy'umugufite. n'indatwa wanjye nawe Ab'isi bose bapfukame bakurane. ab'isi bose Ab'isi bose bapfukame bakurane. ab'isi bose Ab'isi bose bapfukame bakurane. ab'isi bose nibapfuka bakurane. Ab'isi bose bapfuka. Imana umugisha. Ab'isi bose bakurane we. Rimwe. Ab'isi bose nibapfuka bakurane we. Ai, ab'isi bose bakurane we. Ab'isi bose. Ab'isi bose bapfukame bakurane. Ab'isi bose. Ab'isi bose. Ab'isi bose bapfukame bakurane. Ab'isi bose. Ab'isi bose. Ab'isi bose bapfukame bakurane. Mukunga. Amasaha ataza kudushira. dusigaranye 15 minutes y'igisendo bari baduhaye Yes, sir. 5. Sawa, tuzamurire keyboard iri hasi cyane.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia nje. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia nje. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia nje. Atakusanya kwa furaha, bali makapi yote yatatupwa moto. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa moto. Rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapoanza. Ulieni mahubiri na nyimbo za wokovu zitakapoanza. Ulieni katane na zuri la Mungu utaka wapi? Atakusanya kwa furaha, bali makapi yote
Yesu. Zamura amaboko. Ash. Uvuge ngo ash. Hallelujah. Bonda la sai. Turasubira irindi rimwe. Umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka. Yesu, reka tukomeze utanga amaturo, dukomeze utanga amaturo. Cyo kintu nacyo tukirangiza. Abatanze Imana igumi bahe umugisha, bataratanga abazaniye Imana ishimwe y'amafaranga mugume mutanga. Mwazamura amaboko duhe Imana icyubahiro. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Subiramo papa, irindi rimwe turangiza. Abandi mugume mutanga amaturo. Mundu wese afukame wa kuabudiwa. Mana we, ayi Mana we, gini gihe cyo kugendererwa, tuduceho, tudutambukeho, tutureke, tuduhane, gihe cyo kugendererwa mu izina rya Yesu. Mundu wese agaragaza ikimenyetso cyo guca bugufi. Mana ishimwe, Mana ikomeye, Mana ihindura ibintu byose bikabisha. Icyampa ngo udusange muri iyi nzu, uhindura ibintu, usenye, utwike bidakwiriye, bitakunezeza, biba mu bugingo bwacu. Icyampa ngo Mwami Yesu tugirire impuhwe, kaza mu mitima yacu, kaza usenye bitagira umumaro, utwubake, twubakishe ubuntu bwawe n'urukundo rwawe. Duciye bugufi, turaguhamagaye, turagushimiye mukunzi wacu, mu izina rya Yesu tugukomeye amashi kubwa Kristo umwami wacu. Amen. Hallelujah.